Y bien, comencemos con la revisión de esta reforma de Elementor Tornado en el desierto de 2011. Ahora lo voy a hacer más mejor que el anterior. Ahora el otro no me quedó, estuvo unas fallas y lo tuve que borrar. Este va a ser el video que va a estar mejor. A ver, sus ojos son negro, blanco, la punta es negro, café, y aquí es color café claro, aquí como cajeta, y aquí es no sé qué color sea este, déjalos poner qué color. Y vamos a ver cuánto mide antes de mostrar la móvil. Mide los 25, está chaparro. Mide los 27 centímetros de móvil. A ver, ups, la parte de atrás vamos. La parte de atrás aquí en color naranja. Y esto de goma. Yeah. Ahí te voy a mostrar mi cabello. Primero la movilidad. Movilidad, cabeza, bien. Cómo ve la cabeza. Para los lados. Rotación aquí. Extensión un poco. Hasta ahí. Aquí también. Aquí también tiene extensión. Hasta ahí llega, bien. Y el rotatorio. Y cerrar. Ahora a ver si me cabeza. Aquí mi redoblir, rotación. Sus lugares son de goma, mi. También la cintura tiene movilidad, mi. La unión, mi. A ver si la puedo mover. A ver, espérame. Ahí está bien, ya la moví. Sí se mueve la cintura. Y ese es el único que tengo elementos mejores. El de agua sí lo tengo, pero está en mal estado y lo tengo incompleto de cuerpo. Me falta una prueba de esta. Nomás tengo el puro la pura punta de aquí y este no me falta las manos y lo de atrás de la espalda de agua, que lo tengo incompleto. Aquí tienen movilidad, dobla y aquí y aquí lo dice que es de 2010 Masterlink. Y unas piedras de tornado. Y también las piedras se pueden mover, y voy hasta atrás, voy para atrás, increíble. Y ahora el mecanismo, a ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, no, 5 vueltas. Y este botoncito, mira, que mira, wow, mira, aquí el tornado, wow. Ahí va, ahí va todo. Ahí está, salió volando el tornado. Y eso es todo por hoy. Ahora lo hice mejor que el anterior video. Lo hice mucho. Ahora lo voy a esposar. Voy a poner. Ahora lo voy a poner bien y lo voy a poner su taladro de. Ahora sí, ya no. Todo tal. Ahí ya llenamos. Ahora sí les voy a mandar saludos a la gente a gente Tiramikizuno, el poeta y coleccionista, muchos saludos. A Eduardo Cazorco, Albert Reyes, no sé si la tenga Albert Reyes. Si tienes esta figura, creo que es difícil conseguir, ya no la he visto esta vez. La compré en remate hace mucho, como, como en 2012 lo vi en remate. Esta figura costaba cada el año que salió. Como 300 costaba, 400 el año que salió.
Todo de remate menos de 100. 95 me costó el remate. Cuando estoy su cara, yo no la tengo su cara. Está medio maltratada. Y saludos a Martín Steel, al Albert Raider, al juguetero coleccionista, Masti fanático, Masti latino, al Fideo volcado. Sí tiene esta figura, pero su mecanismo de aquí no agarra. Saludos al Fideo volcados. Fideo volcados que sube de esos estonopíos de Amanecer el final. Me gusta sus escenas que hace con las figuras. Saludos al Masti fanático, Masti latino, Agente Steel MX1, al señor Mayer, al señor Calavita Rockerbone. El señor Mayer no se le movía la cabeza y la tía. Vi su video y no se le movía su cabeza. Y el que tengo sí se le mueve bien. Sí se le mueve bien. Y también, por último, a Batman el Impostor y Eduardo Cazorco y Martín Steel y el juguetero coleccionista. Adiós. Adiós. Alto, se me olvidó algo. Ya lo dijo el M. Pícale. Ahora sí, voy a lo que nos falta. Dejen su like. Dejen su like por favor. Y compartan el video. Comentan. Suscríbanse. Activen la campanita de notificaciones. Y nos vemos y hasta la próxima. Y se suscriban por favor. Esta figura. Si quieren ver más figuras de Max Steel, quiero que se suscriban. Y hasta la próxima.